Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola joela sula bon bawenge. Di mala o langa. O kalata yoane be pasibela lo mwemba dum na mtoba. Ndena di malanga mo esele bisoti longe. Loba lendolo. Loba lentolo akotipe emba loba lentolo atondimba na makwala pete loba lentolo loba lentolo atondimba Namasesa awa ndola binde eya namasesa awa olongela namakwala pete lobalento lobalento atondimba na bulawa masoma onyola muyao na ndolango awa Yehova nyojabe yebisobo nbunya tele milema masu ondolango tungwane yalango odnala Yesu Kristu. Amen. Yohane bepasibela lumembadom na mtoba uteneti la bena ebanjani nkande Yehova atondi no wasi na abolimpom mwa umamuna na tonjanu dubemo asima nyama nde ya mabene longe la bundea. Amen. Abandolo mun mwemba mwa langu yande bisona loba atondi wasi tona mama bo mese mabola na ete na jita disima sisamu atondi wasi ondolao abene no wasi monda wasino mwanu na wase esibombo na mo abola Kristo Yesu kajabia na ibingo bi mususe di mwaninya ya jabia nde na di jabia di wele bene polo longelongo tolongela na bela be o dube mo na dube temo mwande na mene no musen mwa ndola Yehova olongela udube na Kristo abula bende kajabia onyolangoye udube sotenika nebi natenanjika nyayadi mene dube pe bundene bandola lobanyolango nde owele pe usinga munyenge mwa ndola loba olongelongo seto njeye na omeneno wasi seto njeye na omasingano seto ntumwe na omawono ponda iwa o ebololo ba abodino uwa nde loba nde janda la munyenge mongo ondolao na bwande nyonge na obo mbunya onji bangonya mlema obo suwa mambo mese mena weno otombise na weno okata kaponda nje yala ema kwala nunato na katande otete na musimama muititi na obe witemedi uwele tende jene bundene bwa ndola loba na uwele opusele na ndola loba ikolo umonyango momene anamse yalao ulungelongo wenge udnala Yesu Kristu. Amen. Na mabulawa masoma Yehova lubala lunge unyola mugia umongo. Ungwanemba uwele ukwalisane mulima mwamba momene na utondimba. Ungwanemba uwele usinganika unjibamya mlima. Ungwanemba uwele longo nika na mutamya teten. Ungwane pemba na wele pasele nika na bipopo bam. Ungwanemba esibe pula takise seme kakale ote di kalo
la ndolango onyolam ebanja na membamu ongwa nemba na onyola bondene bwa ndolango onyolam mutamwa musibe osesa ba pepe to yena na masingise no babo lelemba ndolango ni ndolo tete ebisa betobo mbasani mabato babeboa na bamba mabuwe mbasani dima mkusa na bana banywe mbasani bamba bimbi msoloki mbasani di ma mboa na mboa te o ekombo asu yene kombo tondi no ina mope yende wase bola bisona di dube owa nde onyola mwemba mongo mun moloma ban be na ba malanga beka baba mabiewa nyakise biso obiala wa na la Kristo Yesu namse alango namse mu okasane biso elonga suya ndolango odinala tete munana mudimusani amen.